Tu prends 3 grandes respirations et te dis le mot calme à chaque expiration à l'intérieur de toi. Tu penses au mot calme et tu expires tout le stress et l'anxiété qui est à l'intérieur de toi par ces 3 respirations. Et pour la dernière respiration, j'aimerais que tu inspires le plus d'air possible, puis que tu gardes ton air à l'intérieur le plus longtemps possible, puis tu relâches au complet. Toute l'air qu'il y a dans tes poumons sorte de ta bouche, de ton nez. Maintenant que tu as bien respiré, tu peux respirer normalement, calmement, et porte toute ton attention sur tes pieds et tu les détends. Tu détends chaque partie de tes pieds, chaque orteil, chaque muscle, chaque nerf s'endort. Il n'y a plus aucune tension dans tes pieds et tu laisses ce calme monter dans tes chevilles et tu détends tes chevilles. Tu les relâches. Et tranquillement comme cela, on va détendre tous les muscles de ton corps, tous les nerfs, pour qu'à un moment donné, ton corps te semble disparu, te semble être fondu dans le fauteuil ou le lit auquel tu es. Cette sensation sera agréable et va te parvenir à une détente profonde, assez profonde pour ouvrir ton inconscient, pour créer des changements. Alors tes pieds, tes chevilles, tes mollets se détendent. Tu relâches tous les muscles, puis les articulations de tes genoux se détendent. Tu commences peut-être à ressentir comme une lourdeur dans tes jambes, mais une sensation agréable, une détente qui s'installe, profonde et agréable. Alors que tes pieds, tes chevilles, tes mollets, tes genoux sont calmes et vont continuer à se calmer, à se détendre. Tu vas permettre à tes cuisses, du plus petit au plus grand muscle de tes cuisses, de se détendre. Et j'aimerais que tu vérifies, avant d'aller plus loin, si chaque partie de tes jambes sont également détendues. Et si une partie te semble moins bien détendue qu'une autre, détends-la. Parfois, quand un muscle a de la difficulté à se laisser aller, à se détendre, on peut créer de fortes tensions, activer le muscle le plus fort possible, puis le relâcher. Et c'est quand tu le relâches que tu vas atteindre la détente que tu as besoin en ce moment. Puis tu vas permettre à tes hanches de se détendre, la partie centrale de ton corps, ce qui relie le haut du bas, se détend. Puis tu vas détendre ton ventre, tes abdominaux, ton plexus solaire se détend. Tu peux même imaginer de ton nombril un petit trou qui laisse échapper une fumée plutôt noire qui symbolise tout le stress qui est accumulé dans ton ventre. Parce que souvent, le stress, l'angoisse, l'anxiété restent coincés dans notre ventre. Alors là, par ton imagination, imagine que cette fumée qui s'échappe de ton nombril est tout ce tracas, tout ce stress qui quitte ton corps pour te permettre une détente idéale, parfaite et probablement profonde.
assez profonde pour que ton inconscient s'ouvre et crée des changements durables et faciles en toi. Alors que ton ventre continue de se détendre, imagine que tu as le pouvoir avec la pensée de détendre tes organes internes. Alors fais-le. Par ta pensée, détends ton cœur pour qu'il batte juste un petit peu moins vite. Permettre à une circulation sanguine un peu plus lente. Parce que quand on est calme, tout est au ralenti à l'intérieur de soi. Que tes poumons se détendent pour mieux accueillir l'air. Chaque nouvelle particule qui entre dans tes poumons se transforme dans ton sang. Sera plus efficace parce que tu sais détendre tes poumons. Ton estomac se détend également pour mieux filtrer la nourriture, pour mieux distribuer les nutriments que ton corps a besoin, que ton cerveau a besoin pour bien fonctionner. À ton foie, tes reins, ton côlon, tout se détend à l'intérieur de toi. Même ta vessie se détend, tout se détend pour permettre d'atteindre une détente profonde et agréable. Alors que tout ton corps, tes organes continuent de se détendre, tu laisses traverser ton corps par cette détente et tu détends ton dos, du bas de ton dos jusqu'en haut des épaules, tous les muscles et tous les nerfs s'endorment. Profite de ce moment pour se détendre. Puis tes épaules. Et en même temps que tu détends les muscles de tes épaules, tu te détaches de tout ce qui peut peser sur tes épaules. Tu connais l'expression « avoir le fardeau sur les épaules ». Eh bien, c'est vrai que nos muscles de nos épaules, de nos coups, absorbent les coups, les tracas. Alors, détache tout ce poids inutile de tes épaules pour te libérer complètement de tout agent stressant, angoissant. Tout ce que tu as à faire, c'est te détendre. Détends tes bras, de tes épaules jusqu'au bout de tes doigts, tu te détends. Tu peux joindre le pouce et l'index ensemble et les garder collés tout le long de la séance pour enregistrer physiquement toutes les suggestions. Alors ton cerveau va te permettre, à chaque fois que tu vas toucher ton pouce et ton index ensemble, étant éveillé, tu vas ressentir un calme profond, une sensation de liberté et de bien-être. Tous tes tracas, ton stress, tes angoisses vont disparaître. Le simple fait que tu touches ton pouce et ton index ensemble. Alors je t'invite à toucher ton pouce et ton index ensemble et les laisser coller tout le long de la séance, sans y penser et sans y mettre de l'importance. Tes doigts vont rester collés bien ensemble, mais tu les sentiras plus parce que ton corps va devenir tellement détendu, tellement lourd, pesant, que tu ne sentiras plus le bout de tes doigts. Mais fais-toi-en pas, tes doigts vont rester collés. Ils vont te permettre, à chaque fois que tu auras besoin de te calmer, de changer tes idées. Le fait de toucher ton pouce et ton index fera ce qu'il y a à faire et t'amènera un calme dans tout ton corps, un peu comme tu ressens là, un peu comme tu vas ressentir tantôt, encore plus profondément. Tes doigts enregistrent ce calme et va dicter à ton cerveau de te calmer à chaque fois que tu le feras. Alors tu continues à détendre tes bras, tes mains, tes doigts. Puis ton cou se relâche, se détend. Puis finalement,
tu vas détendre ton visage, ta tête, tous les muscles de tes joues, de ton menton, de ton nez, de tes yeux, de ton front, même les muscles cachés dans tes oreilles se calment, se détendent. Tes yeux sont si lourds et pesants. Et probablement que rendu là, en ce moment, ton corps est devenu si lourd, si détendu, que tout ce que tu ressens, c'est ma voix. Et même là, à partir de tantôt, tu n'auras même plus à m'écouter. Toutes mes paroles vont s'adresser à ton inconscient. Alors, tu peux aller dans les pensées que tu veux. Tu n'es plus obligé de m'écouter quand je te ferai le signal. Mais là, j'aimerais que tu continues à m'écouter. Par contre, durant toute la séance, tu vas rester en contact avec le son de ma voix. Mes paroles s'adressent à ton inconscient, alors ton conscient n'est vraiment pas obligé d'écouter. Tu peux penser à tout ce que tu voudras. Cela n'a pas d'importance. Ton inconscient m'écoute attentivement et va créer les changements que tu désires. Mais pour l'instant, tu continues de m'écouter et de faire ce que je te demande. Seulement après le décompte, et même durant le décompte, c'est là que tu pourras penser à tout ce que tu voudras. Pour l'instant, tu te détends. Tu détends tous les muscles de ton corps. Et j'aimerais que tu regardes la sensation, non pas regarder, mais ressentir les sensations partout dans ton corps. Et si tu vois qu'il y a encore une zone de stressé, détends-la. Très bien. Dans quelques secondes, je ferai un décompte de 30 à 0. Chaque chiffre que je vais nommer va t'apporter une détente de plus en plus profonde, sans que tu t'en rendes compte, sans même que tu fasses quoi que ce soit. Chaque chiffre va t'amener dans une détente de plus en plus profonde. Ton inconscient va s'ouvrir de plus en plus grand. Et à 0, ton corps sera dans une détente parfaite, idéale, pour accepter toutes les suggestions que je te ferai. Chaque chiffre, tu peux l'imaginer, le ressentir, lui donner une couleur, une odeur, une forme. Même, tu peux t'amuser à imaginer les chiffres qui viennent et qui partent. Mais tu n'as absolument rien à faire de plus que d'entendre les chiffres. Dans ton inconscient, dans ton conscient, les choses vont se placer dans une détente si profonde, si agréable, que ton esprit inconscient deviendra le maître et va accepter mes suggestions. Donc, tu te laisses aller. Tous les bruits autour, tu peux les entendre, mais aucun des bruits ne peut te faire sortir de l'état de détente auquel tu es. Tu peux être consciente de tout ce que je dis, comme tu peux partir là où tu veux dans tes pensées. Cela n'a pas d'importance. Ton corps va aller chercher la détente nécessaire. Ni toi ni moi, on sait c'est quoi la profondeur que tu as besoin, mais ton cerveau, oui, et il va t'y amener. Et le décompte de 30 à 0 sert à placer dans ton cerveau la détente nécessaire pour créer des changements que tu veux, que tu désires. Alors voilà, je commence le décompte.
26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Et 0. Tu es maintenant bien détendu, suffisamment détendu pour que toutes mes paroles deviennent ta réalité, créer des changements durables, faciles et agréables, sans que même tu te rendes compte de tous ces changements. Tu te laisses simplement aller. Tu es maintenant bien détendu, suffisamment bien détendu pour que mes paroles deviennent ta réalité, pour créer des changements favorables en toi, te permettre d'atteindre les objectifs que tu désires. J'aimerais que tu visualises ce que je vais te dicter. Tu peux visualiser de n'importe quelle façon. On a tous notre façon de visualiser. Certains vont voir comme si c'était un film. D'autres vont simplement ressentir sans rien voir. D'autres vont avoir l'impression de vraiment vivre ce que je vais dicter. Peu importe la façon dont tu visualises, elle est bonne car elle t'appartient. On a tous notre propre façon de visualiser. Alors maintenant, j'aimerais que tu imagines que tu es sur le bord d'un océan. Un bel océan turquoise, l'eau est limpide. Le soleil est chaud et le ciel est bleu. À tes pieds se trouve un canot, un beau canot, transparent, qui va t'amener vers ton île, l'île de ton inconscient. C'est sur cette île que tous les changements en toi sont possibles, faciles et agréables à réaliser. Alors installe-toi bien confortablement dans ton bateau et laisse-toi aller. Le bateau connaît bien le chemin
et va t'amener vers l'île de ton inconscient. Alors visualise-toi couché dans ce bateau. Tu peux même voir le dessous de l'eau parce que le bateau est transparent. Il y a plein de beaux poissons de toutes les couleurs. Le ciel est chaud, l'air est agréable. Tu es bien, tu te laisses bercer par cet océan, par de petites vagues qui t'amènent tranquillement sur ton île. Tu peux même commencer à voir à l'horizon ton île qui apparaît. Elle a comme une forme de cerveau, mais elle est magnifique. Plus tu t'approches, plus tu te rends compte à quel point elle est belle. C'est une île paradisiaque. Et plus tu t'approches de ton île, plus tu te sens bien. Plus tu te sens arriver comme si c'était chez toi. En fait, cette île représente ton intérieur, qui tu es, comment fonctionnent tes pensées, ton corps. Tu t'approches de ton île doucement et tu te sens emparé par un magnétisme, un bien-être, un relâchement total. Et une petite vague t'amène sur le sable de la plage de ton île. Et c'est là que tu te sens bien. Je t'invite même à sortir de ton bateau et te promener un peu sur la plage, les pieds nus. Ressentir les grains de sable entre les orteils, sous tes pieds. Tu es bien. Tu es maintenant prêt pour ta séance hypnotique, pour tes suggestions. Je suis maintenant sur mon île et je m'installe confortablement à quelque part sur la plage. Si tu préfères être au soleil, tu peux t'installer là où il n'y a pas d'ombre. Sinon, il y a de beaux palmiers que tu peux t'installer en dessous, à l'ombre. C'est comme tu veux. L'important est d'être bien, d'être confortable, d'être détendu. Et pendant que tu es sur la plage, j'aimerais que tu portes attention aux sons, les sons qui t'entourent. Il y a certains sons qui ont un rythme, d'autres n'ont pas de rythme. Et à chaque fois que tu entends ronfler, dans le désordre d'un rythme, il y a toujours de l'ordre dans un rythme. Trouve ce rythme à ce ronflage que tu entends quand tu essaies de dormir. Et à force de te concentrer à trouver un rythme, tu vas voir un laisser-aller. Ce ronflage ne t'empêchera plus de dormir. Ce sera même un son qui devient un son endormant, calmant, pour t'amener vers un sommeil profond, réparateur, constant. Tu ne verras plus le ronflage de la même façon. Tu vas y trouver une harmonie qui calme et qui t'endort. Le ronflage est souvent des sons bas, graves. Et les sons bas, graves, aident le cerveau à trouver un rythme et à s'endormir. Un peu comme le son des vagues. Parfois même, certains aiment dormir sur le son d'une machine, comme un ventilateur. Il y a même des machines de son qui existent, que l'on peut acheter, qui aident à s'endormir. Alors à partir de maintenant, quand tu entends ronfler
Au lieu de te fâcher, de devenir impatient, au lieu d'être incapable de t'endormir, tu vas te servir de ces sons graves pour t'amener vers un sommeil parfait, idéal. Tu vas t'habituer à ce son, ce ronronnement. Puis tes nuits, tes endormissements vont devenir faciles, agréables. Tu vas peut-être même y trouver un meilleur sommeil dans ce ronronnement. Vous savez, il y a même des thérapies par le son, des tambours, qui enlèvent toutes les anxiétés, le stress. Tu as la chance d'avoir un ronflement, avoir une personne à tes côtés quand tu essaies de dormir qui ronfle. Tu as cette thérapie gratuite. Le ronflement donne les mêmes espèces d'ondes qu'un tambour. Tu vas ressentir ces vibrations calmées comme un massage. Et peu importe l'intensité des ronflements, plus le ronflement est intense, plus ce sera facile d'endormir. Ta perception de ces bruits qui t'énervaient avant, qui t'empêchaient d'aller dans un sommeil, c'est terminé. Parce qu'à partir de maintenant, ton cerveau va enregistrer ces sons comme un doux son endormant, calmant. Tu es toujours sur la plage, tu es bien. Tu es tellement bien, tellement détendu. Que toutes mes paroles deviennent ta réalité, ta nouvelle perception du ronflement. Tous ces bruits que la personne qui est à tes côtés peut produire en dormant t'affectent, mais d'une façon différente, beaucoup plus positive. À partir de maintenant, les ronflements vont t'endormir. Un son grave, profond, qui t'amène à t'endormir plus facilement. Tu es sur la plage et tu es bien. Mes paroles sont ta réalité maintenant, ta nouvelle perception des bruits. C'est créé en toi et deviendra ta nouvelle réalité. Les ronflements vont t'aider à t'endormir profondément, facilement et rapidement. Tu peux donc quitter ton île. Ta nouvelle perception est bien ancrée en toi. Et la nuit prochaine ou la prochaine fois que quelqu'un va ronfler à tes côtés, tu vas avoir les meilleures nuits d'un sommeil profond et récupérateur. Ce sera ainsi. Tu peux maintenant retourner vers ton bateau et quitter ton île. Le changement est bien ancré et créé en toi. Dans quelques secondes, je vais compter jusqu'à 5. Et à 5, tu pourras ouvrir les yeux et reprendre possession de ton corps ainsi que de toutes ses fonctions. Tu quittes ton île, tu es sur la mer limpide, calme. Et la couleur de l'eau à l'horizon touche le ciel, du turquoise de la mer à un beau bleu du ciel, un beau soleil. Tu te sens bien, tu es détendu. Tu t'apprêtes à revenir vers la conscience.
1, 2, 3, 4, 5. Tu peux ouvrir les yeux et reprendre ta journée là où elle en était.